Уйӑхне 8000 яхӑн сӗт хутаҫӗ, ҫулталӑкне вара 280 000 тонна ӗне юр-варӗ калӑплама хатӗрленет ҫӗнӗрен вӑй илнӗ Шупашкар сӗт завочӗ. Эппин, пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсем пуҫтарнӑ юр-вара 700 ҫухрӑма турттарса каймалла пулмӗ. Хальччен Чӑвашра сутлӑха тӑратакан 430 000 тонна ӗне юр-варӗнчен ҫуррине республика тулашӗнче тирпейленӗ. Ҫапла лавкка сентри ҫине ҫаврӑнса килекен ӗҫме-ҫиме вара хакне ӳстерсе таврӑннӑ. Ҫав ҫул хакӗшӗн ӗнтӗ вара халӑхӑн тӳлемелле пулнӑ. 3-4 тенкӗ пӗр литртан вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн пӗлтӗр пол ҫинче 57 тенкӗ таран тӑратчӗ сӗт, пӗр литр сӗт. Ял халӑхӗ ыйтатчӗ, ма ялта йӳнӗ, хулара хаклӑ тесе. Паянхи кун халӗ пӗр калаҫса татӑлтӑмӑр. Халӑх сӗтне те паянхи кун перекупщиксем те пӗр трейдерсем. Кунта сӗтне илсе килеҫ пиллӗкӗш паян. Вӗсем пӗтӗм районтан илсе килеҫ кунта сӗтне. Сарӑту хулинчи усламҫӑсем юрӑхсӑра тухнӑ хуҫалӑха уралантарма хӑйсен кӗсйинчен 500 миллион ытла тенкӗ хывнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ҫурт-йӗре юсаса ҫӗнетме, Швецире калӑпланӑ хатӗрсене вырнаҫтарма ҫулталӑк ҫурӑ вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Тата малтанхи ӗҫченсен ӑсталӑхӗ. Алран алла куҫса пынӑ пӗрлешӗве 80 ҫын таврӑннӑ. Ҫӑмӑллӑх пулать те пуль тетпӗр. Аппаратурӑсем те, станокӗсем те урӑхла. Малтанхи пек йышлӑ халӑх кирлӗ мар, лайӑх ӗҫлеме. Таса та ҫутӑ. Вак-тӗвеке те шута илсе тӑкаксене йӳнеҫтерме вӗренсе ҫитнӗ ҫӗнӗ хуҫа ҫӗршыври 40 ытла тӑрӑхпа килӗштерсе ӗҫленӗ халиччен. Тасатса тирпейлекен юр-вара малашне Казахстана ӑсатас шухӑш пур. Эппин, вырӑнти харкам усламҫӑсен те теветкеллерех пулма вӑхӑт. Хушма хуҫалӑх ӗҫченӗсенчен пухакан пахалӑхлӑ сӗт тата та ытларах кирлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.